Laso video ke TikTok lapen Likee aning khang nai nai atum aphan dei. Likee lapen TikTok ban chek pen ning chipoi atum aphan. Lasi ning chipoi nangnelo. Ning arong thu nang. TikTok lapen Likee along ason thakthak si ako video bonai thu longlepo lapen ilitum ning cheparong thu longlepo. Lasi jongsi laso alam chini pulote neli video kelang pajut iknon, kit non kecheng pen kejut an nangtum aphan kecheng pen kosonsi Likee lapen TikTok aso along ason thakthak video bonai longji ma lapen konatsi bonai nangji ma lapen koson ma ke neli kecheng pen kejut an than pon clear po. Lasi nanglitum neli video kelang pajut non lapen neli channel jongsi subscribe kelang te subscribe iknon lapen labangso video ta like pi iknon lapen neli video langnon lapen lang pen neliphan comment along nangthan iknon. Jongsi nanglitum laso alam arjulongle lang non neli along pensi karjulong cheng lang pulote neliphan comment along nangthan iknon. Asap sini to konatsi laso TikTok lapen Likee. Lalo, TikTok lapen Likee ason thakthak konatsi longji ma nangthan pon. Instagram do pulo tangte nanglitum non mat Instagram a-app ba Play Store along dam ra update iknon. Lapen update pen nanglitum Instagram along dam iknon. Instagram along pen hadak Reels pu do. Laso, lason thakthak lo, dak TikTok Likee ason thakthak itum video bonai thu longlepo. Lasi ta kecheng pen kejut an than po, lasi neli video kelang pajut non dei. Lasi non abang mobile screen along le dam nang dei, neli direct mobile along dampo, Instagram a-app nangpupipo. Lasi aphrangsi nanglitum Instagram app abang update ikvek tha. Anode shooting nangpo, ta kecheng pen kejut an than po dei. Oh, aphrangsi nanglitum Instagram app jongsi update tang dolo te Instagram along dam iknon. Lapen aphi Instagram la ne account ma lo, la ne account, la ne profile lo. Anhum dam dam thupo. Lasi nanglitum lason TikTok thakthak asonsi video bonai pulote nanglitum dak le dam iknon ho. Dak dam iknon. Dak damdet pen ute la Reels along nanglitum click iknon. La Reels pu along. Dak click non, ladaksi. Ladaksi do ik lapo. Nanglitum like le pidun tame pidun mepo dak pen. Bang video lapen share dun tame lapen send tame lo. Like pi pulote lason thakthak double click per nangpo lata. Nanglitum jongsi nangli video shooting pulote dak ber nangpo. Dun ta add melo, chat ta melo. To, tangte la-an pen ke nanglitum akam lo ke video bonai ma bonai non dei, ning cheparong iknon. Lasi neli laso video like nangpi iknon. Lapen neli channel subscribe ikvek tha. Lapen subscribe ikvek ko si ning thelo. Kardom.